Ntawm no thiaj li na, hnub no kuv thaij thaij kuv tsis puag ta kuv tsis hais los thiab, hnub no yog no kuv thaij kuv hais vas thib rau koj na, hnub no yog lub 8 hli ntuj vas thib 6 xyoo 2022 es lub tsheb me me ntawm no ces yog Tsuv Ntxawg lub na, kuv thaij rau koj saib os. Nws ces nws ib txwm nws nyiam nyiam khoom zoo, ces kuv yeej yuav tej khoom uas nws nyiam rau nws na. Ces lub tsheb ntawm no yog kuv yuav rau nws. Kuv thaij rau koj na, tshav ntuj kub kub os, koj saib hais tias koj tus nus nej hnub tsav tsheb mus hauj lwm es nws lub tsheb zoo li cas no na. Kuv thaij no rau koj es koj saib. Ntawm no tsob tsawb cog rau ntawm kuv lub khoj phoj. Teb chaws Amelikas no lawv hu lub khoj phoj ces yog lub tsev uas yus nres tsheb na, tab sis tag nag hmo cov me nyuam tuaj ci nqaij noj ces muab tsheb tshem tag lawm na es nws nto dus li no. Qhov no yog ntawm qhov rooj nkag mus hauv tsev na. Ntawm kuv lub tsev sab pem chaw nres tsheb ces zoo li no ntxiv li, koj saib na, hav zoov xwb os. Nyob hav zoov li no na, ntawm wb ces qhov no yog hav zoov xwb na. Hav zoov xwb, lub caij nplooj ntoo zeeg lossis caij pib no ces liab ploog zoo nkauj na. Ntawm wb ib ncig vaj tse os, sab no sab pem na. Zoo li no na, ntxhiav li. Kuv thaij los rau Maiv Thoj thiab Maiv Yias nej saib, es nej tsis paub hais tias peb nyob teb chaws no peb nyob li cas, nej tsis pom tsis paub, thaij rau hauv no kom nej paub na. Ob lub tsheb ntawm no, lub 4Runner nram no ces yog kuv tus tub ntxawg kuv tus tsheej tsav, wb yuav rau nws tsav. Ho lub ntawm no ces yog kuv tus me nyuam koob yeej, kuv tus tub thib plaub lub tsheb os. Es nag hmo ces sawv daws cov me nyuam ces koob yeej thiab tsheej lawv nkawd ces nkawd ua hauj lwm li 2 xuab moos tom ub ces nkawd mus xauj tsev nkawd nyob nkawd lawm es nag hmo cov me nyuam los tag nrho es thiaj li no na. Nag hmo kuv twb thaij ib qho uas peb ci nqaij noj lawm, ib pliag kuv mam muab tso rau koj saib os. Koj saib nram kuv lub tsev, kuv lub tsev me me nyob nram no xwb os. Lub tsev nyob nram no, ces ob lub tsheb no, kuv lub tsheb yog lub ntawm no na. Koj saib os, kuv ces kuv niaj hnub tsav lub tsheb no mus hauj lwm, mus 45 nas this los 45 nas this, yog tsheb coob ces tseem los 1 xuab moos 2 xuab moos mam txog tsev thiab. Kuv niag neeg lob ntau ntau ces kuv tsav lub tsheb loj loj li no nawb. Kuv hais li no rau koj, kuv tsav lub tsheb loj loj no, kuv nyiam tsav lub tsheb muaj dab nram qab li no es kuv yuav mus yuav qauv qaib, kuv yuav mus yuav dab tsi los kuv cuam kiag cuam kiag nram qab xwb ces kuv mus lawm na, es yooj yooj yim na. Es kuv thaij li no rau koj saib hais tias, kuv niaj hnub hais rau koj hais tias kuv nyob teb chaws no kuv khwv khwv kawg li no, es kuv ua dab tsi no lub tsheb uas kuv khwv noj khwv haus, ces kuv tsav lub no, es kuv thaij no rau koj. Ho lub es nyob tom no ces yog kuv tus hais huab lub nawb. Lub tom no peb nyob teb chaws no ces ib leeg yuav tsum muaj ib lub tsheb li os. Ib leeg tsis muaj ib lub tsheb ces yeej mus tsis tau qhov twg li na, ib leeg yuav tsum muaj ib lub tsheb. Ces ob lub tom no yog lub liab pem no ces yog Ntses lub, ho lub nram no ces Yog Vwj Pov lub, nws lub niag tsheb nws nyiam xaab tsheb nyiam cov niag tsheb qub no ces nws yuav lub tsheb no rau nws ntev ntev los lawm os, nws tseem pheej mus cia no ces tim nws ti ti ces nws pheej muab tsav tuaj rau tim no nawb. Kuv thaij no rau koj saib, kuv qhia koj hais tias nyob hav zoov li no xwb es tej hmo yog Monday txog Friday ces cov me nyuam mus hauj lwm tag, nyias mus nyias hauj lwm tag, kuv los txog tsev tsis muaj neeg li, kab quaj zom zaws. Mas nco nej kawg thiab nawb, nco yus niam yus txiv uas cov ncaim yus mus tag lawm, nco nej ib tug dhau ib tug thiab. Es thaij li no los rau koj saib na. Kuv ntawm no ces kuv yuav mus rau nram kuv cov teb os. Ntawm sab tom no ces yog hauv kuv lub vaj hauv kuv lub tsev na, kuv mus thaij me ntsis hauv no rau koj saib. Hauv no ces yog hauv kuv lub vaj. Hauv kuv lub tsev ces xov ib lub vaj loog zeb li no coj los thaiv kuv lub tsev na. Kuv lub tsev ces nyob li no xwb, kuv lub tsev me me xwb os, tab sis xav tias kav liam cov me nyuam ces cov hlob lawv twb mus yuav tsev, lawv twb mus nyob lawv tag lawm. Tshuav peb tug yau los lawv hauj lwm kev deb tej, ib txhia nrog yus nyob ib txhia mus hauj lwm tag thiab, tshuav yus ob niag laus xwb. Es thaij li no rau koj saib os. Thaij li no, hauv no sab hauv vaj na. Wb ces wb nyob li no. Kuv thaij mus rau nram teb rau koj saib na. Cov ntawm no yog ib co txiv duaj thiab os. Yog txiv duaj, ob tsob txiv duaj no, ib tsob txiv phias nyob nrab ntawd, ib tsob nyob tom kawg, tab sis sab no ces muaj cov nas txheeb coob coob ces txiv txi ces nas tuaj muab kwv mus noj tas lawm, lam cia kom nas tau noj xwb os. Es sab no ces tsis tau noj na, hais los qhia koj. Sab no ces lam cog khoom ces ib txhia kuj tuag tas lawm thiab na. Koj saib, cov ntawm no yog kuv ib co me nyuam qaib. Kuv khub kuv nkawm txij nkawm qaib ntawm no mas nkawd yeej nyob ua ke tas mus li no. Ces nkawd nyob li no, ob leeg coj cov me nyuam li no, nyob li no. Es sab no ces ntxoov ntxoov ces kuv lawj no ces kuv cog tej nyuag taub maum tej no rau no. Cog, kuv thaij no rau koj saib nawb. No kuv pab niam tub qaib txiv tub qaib ntawm no na, lawv yeej nyob ua ke nraim no, cov me nyuam yog 13 tug na. Zaj no ces nkawd txawj txawj coj coj es kuv thiaj tso xwb, ho cov ces kuv tsis tso na. Yeej muaj tsawg tsawg khub qaib thiaj li txawj coj li no. Ces ntawm no yog ib co dib iab thiab taum, cov uas koj pom cov nplooj no ces yog lawv cov vam khoom os. Kuv yeej cog txij cog txhua es dib iab thiab lws ces nag hmo kuv nyuam qhuav tuaj muab de tag coj mus vom rau hauv freezer lawm vim tias yog tsis muab de coj mus vom cia ces lub caij ntuj no tsis muaj dab tsi noj, ces lub caij no noj tsis tag ces muab de coj mus txhoov dib iab ces txhoov coj mus tso hauv, ho lws ces coj mus vom cia. Ntawm no yog kuv lub cooj nquab na. Ntawm no ces yog kuv lub cooj nquab. Kuv thaij no rau koj saib os. Tab hais tias kuv niaj hnub hais rau nej hais tias kuv tos nej hu tsis tau kuv los kuv muab lwm los ces kuv tuaj nraub tej no lawm no ces kuv tuaj nraub tej no na. Ntawm no yog kuv cov nquab, yug kom muaj txhij muaj txhua saib na. Yog ib tug neeg siab hlob hlob yus npaj kom yus muaj txhua yam. Saum lub qaum cooj nquab no kuv cog xyov tes cov, tsob no yog txiv taub maum tab sis tsis tau txi na, yuav yog lub cuaj hlis ntuj mas mam pib txi. Ho cov tawg tawg paj me tom no ces yog ib co txiv taub qab qab zib, nws txi, ib pliag kuv mam thaij lub uas txi rau koj saib os. Ho tsob ntawm no yog ib tsob es ziam phias yog cov ntsuab ntsuab es, yog cov ntsuab ntsuab es siav lig lig tab sis niag pheej muaj kab noj noj ces nws siav lig muaj kab noj noj ces tsis tshua tau noj, kuv muab txiav txiav es thiaj zoo li no na. Tshuav lub puav lub puav lawm xwb. Tsob no na, tsob kuv hais rau koj hais tias zoo nkaus li lawv hu ua cov yog taub Fab Kis los yog taub dab tsi tsis paub. Tsob no ces txias qab qab zib os tsob no na. Tab sis kuv pom ib lub kuv mam thaij seb txi li cas rau koj na. Tsob no mas los snow tsis tuag. Saud na, muaj peb lub nyob saum qhov siab siab saud na, txi zoo no muaj zoo li txiv qav kaws tseem tsawv. Tawg paj no na, cog dib iab, cog li tej no tab sis nag hmo kuv tuaj muab de tas. Nws nce ntoo no cov txiv phaum no na, nws mus li no, ces saum nreeg ces zoo no cia kuv mus nkag lawm hauv no na. Txi ib lub, txi tsob txiv no txi zoo li no na. Tab sis txi zoo li no na. Tab sis ho qab qab zib heev no, muab hau ces qab qab zib thiab. Koj dab laug wb thaj av no cog khoom qab qab, cog khoom noj qab qab zib os. Thaum ub no los qab qab zib, cov laus hais tias yog koj cog khoom qab qab zib ces yog koj thaj av qab zib no na. Cog tej no ces wb ces kuv mus lawm hauv no, kuv mus tsom hauv no rau koj saib nawb. Hauv no ces kuv tseg cov niag uas txiv tswb nees na. Kuv tseg cov niag txiv tswb nees ntau ntau tab tom txi txi dai nplawg ntias. Kuv mus tsom rau koj saib no. No na, tab tom txi txi dai nplawg ntias li no. Noj tsis txog los lam cia saib thiab. Tej thaum xav noj los ho tau noj xwb os. Cov no yog cov niag txiv tswb nees ntsuab na, kuv ho tsis tau cov noob txiv tswb nees liab coj los cog thiab na. Cog cov no nce nreeg li no ces yog no txog caij es cov khoom twb yuav dua taw lawm no. Txi li no na, txi ncw kawg thiab, tab sis yus yeej tsis nco qab noj li. Hauv no ces poob pawg lug yuav kom qab ces khaws cov poob pawg lug hauv pem teb no coj mus noj mas thiaj qab os. Poob pawg lug li no na. Xyov li lauj, khwv dhau twb tsis khoom, tuaj khaws tej no tuaj de tej no noj thiab. Kuv nkag hauv tus qab nreeg no mus tawm tod. Cov nws no yog ib co kuv hu li tshuaj paj noob hlis na. Cov no mas thaum tawg paj mas tawg paj zoo nkaus cev paj noob hlis os. Tab sis hauv paus mas ntug ntug li qos mab soo, ib ntwg ib ntwg li txiv laum hwj xeeb na. Tsob no yog ib tsob phias thiab, es ziam phias, tseem tsis tshua tau zoo noj pes tsawg. Tsob no ces raug raug tshav, txi tau tsis tshua ncw pes tsawg tab sis yog nws raug raug tshav li no ces txi kab ho tsis tshua noj. Peb tsob no puag nram ntug no ces nas ho tsis los kwv mus noj, es tseem tsis tshua tau zoo noj pes tsawg. Yog ntawm no ces kuv cog ib co pob kws na, tab sis pob kws twb siav tas laus tas. Kuv twb muab pob kws ntais noj tag lawm es kuv quav kws txiav pov tseg tas lawm os. No kuv cov niam txiv tub qaib na, yus yug ces lawv seej seej rau yus, yog yus tsis tuaj ces lawv nyob lawv thiab, yog yus tuaj ces lawv caum yus rau ub rau no, yus nyob qhov twg lawv caum yus rau ub rau no thiab na. Kuv zaj me nyuam qaib thiab zaj niam txiv tub qaib no mas pw puag saum ntoo xwb, me me quav no los nws niam yeej coj tau nws ya mus pw puag saum ntsis ntoo thuv siab siab na. Tus tom no yog tus laus es tsis paub ua cas hnub no tsis tau muab nws saib cas zoo nkaus nws muaj ntsis dai tis ne. Tus tom no yog tus laus. Khub qaib no mas nkawd sib hlub heev. Thaum tus poj npeg qe ces tus laus coj tus poj coj mus npeg qe, tus laus sab nraud zov es poj npeg qe tas tus poj tawm los nkawd mam mus lawm. Ces nkawd raug tau nkawd cov me nyuam ces nkawd ob leeg ob leeg coj li no. Kuv tsis paub tias tsam nag hmo muaj dab tsi tom los cas ne. Kuv tus laus muaj ntsis dai tis, ib ntsis mam txhom saib seb tsam yog muaj dab tsi tom pw puag saum ntoo siab siab xwb os. Es thaij li no, thaij li no. Ntawm no ces kuv cov taub na, cog ib yam ib ntsis zaub iab ntau ntau li. Kuv xav muab zaub iab rho pov tseg los koj niag dab laug pheej hais tias, koj niag nus xij hais tias nws yuav noj no ces kuv thiaj tsis muab rho pov tseg thiab, kuv twb muab cov ntau rho pov tseg tas lawm. Cog lw, cog ub no sib xyaw li los tos tsis tshua zoo li no mas. Cov no yog taub, cov no yog taub tos tsis tshua zoo li no mas. Kuv cog ntau ntau yam sib xyaw, kuv muab pob kws txiav tas lawm xwb. Ces yog koj cog ntau ntau yam sib xyaw ces tsis tshua zoo tab sis yus tau txhua txhua yam noj. Thaum kuv niam nyob ntxias li, yus niam yog tus coj yus ua noj ua haus, qhia yus ua noj haus. Kuv niam nyob, kuv niam hais rau kuv hais tias yog yus av ntau ces yus cog ib koog ib qho, ib yam ib qho es txhob cog ua ke zoo dua, tab sis yog yus av tsawg tsawg ces cog pob kws, cog taub sib xyaw, cov lws no los cog xyaw pob kws es no. Kuv nyuam qhuav muab quav kws txiav tas lawm thiaj li tsis tshua zoo li no tab sis yeej txi txi kawg thiab. Nag hmo kuv tuaj muab de tas na, kuv de coj mus vom, ces kuv tuaj muab de tas lawm. Kuv niam hais tias cog es yog koj av tsawg tsawg ces koj cog sib xyaw es thaum uas pob kws siav ces muab pob kws ntais, muab pob kws txiav pov tseg tag ces mam rov tu dua ces mam rov huam tuaj ces cov khoom uas siav lig noj lig ces mam rov zoo tuaj, ces yus ho thiaj tau txhua yam no ces kuv cog li kuv niam qhia kuv na. Ntawm no ces tuaj tuaj cov niag yub kua txob ces tus ntxawg cog dib rau nws noj twb ces cia nyob sib xyaw rau nws noj lawm. Ho tiag tiag ntawm no mas kuv cog vas khoom xwb tab sis, kuv cog kuv cov qhiav vas khoom xwb tab sis cia li tuaj yub taum tuaj yub dib iab ntau ntau li no ces kuv muab rho pov tseg los txiv ntxawg tsis kam ces kuv thiaj cia nws nyob nws li no tas nws thiaj muab kuv cov vas khoom ntxoov tas tsis zoo nkauj thiab tsis zoo li no nawb. Kuv lam thaij no rau koj saib, nag hmo kuv tuaj de dib iab, kuv tsis pom tseem tshuav ib lub nyob ntawm no. De dib iab, khoom noj ces ua li no ces noj tsis tag li os, ib zaug no khoom tsis cim los tsis nco mus yuav li na. Thaij li no. Ntawm no cov yub kua txob nws tuaj nws ces kuv cia li muab nthua tso nws nyob nws no txi txi thiab os, txi txi kawg li. Kua txob lws dib tej los yeej tuab heeb noj, noj tsis tag os. Thaij li no qhia rau koj kom kuv niaj hnub piav hauv foos rau koj xwb ces koj tsis paub tias kuv ua dab tsi. Thaij li no ces pem no kuv cog ib co kua txob no na. Cog ib kua txob tab sis qhov av no ces muaj ntsis ntxoov, tseem tawv ntoo loj loj. Saum hav ntoo ces loj loj li no xwb na. Ntxoov ntxoov ces nws tsis tshua zoo tab sis cog ces yeej noj tsis tag thiab os. Tam sim no cov khoom pib tuag lom zaws lawm ces kuv cog peb nag taum, cov no mas yog taum nkhaus, kuv cog ob peb nag taum rau nws noj tab sis tshav ntuj kub ces kab raus los muab noj noj zoo no tas twb yuav tuag txog caij yuav tuag na. Ces koj saib na, kuv cov me nyuam qaib os, kuv nyob txog twg lawv caum kuv txog twg na. Kuv nyob txog twg lawv caum kuv txog twg. Thaij li no rau koj saib dib, dib ces kuv muab ntawm no tuaj ib co txiv lws suav no ntau es tuaj ib tsob kem dib rau no ces kuv muab cov niag txiv lws suav lob pov tseg tas lawm ces tsob dib mas zoo tuaj na koj saib. Twb pib txi zaws no, no na. Ces kuv muab fawb kom koj pom dib ub no. Yeej tuab heeb noj, tsis tau fawb seb puas txi qhov twg thiab. No ces kuv muab cov niag uas, koj pom cov txiv lws suav tseem tuag zaws no, kuv muab cov niag txiv lws suav dob pov tseg tag lawm ces cov dib ho zoo zoo tuaj na qhov no. No txi ob lub, txi ob lub rau hauv no tab sis nplooj npog tag lawm, nplooj npog tag lawm. Txi txi os, tsob no txi txi, tsob no txi txi rau tod tab sis niag nplooj npog tag lawm es thaij tsis pom. Ces kuv mas cog txhij cog txhua na, ntawm no yeej cov qos liab os. Cov qos liab no ces ua li kuv hais koj, thaum kuv yeej cog txiv lws suav rau, ces cov txiv lws suav txi thaum thib ob tas ces cov niag txiv lws suav txi tsis zoo ces kuv muab txiv lws suav dob pov tseg. Ces kuv mam cog, kuv mam cia cov no xwb, cov no twb zoo no tab sis tsis khoom tuaj dob lawm es cov niag nroj twb rov qab txeem txeem tuaj rau sab saud na. Es cia tej hnub tso mam huam tuaj dob, ua dab tsi ces huam xwb, sij hawm tsis txaus kiag li os. Es thaij no rau koj saib. Yuav ib tug niam tsev ces yus ntshaw txhua tsav txhua yam ces yus ua txhij ua txhua thiaj khwv es nej thiaj pheej hu tsis tau kuv nawb. Saib, ntawm no kuv cog ib nag tauj dub na. Kuv cog ib thiam tauj dub no ib xyoos no ces, cog ib thiam li no ces txog lub 10 hli ntuj ces muab txiav mus rau hauv freezer, rau hauv taub yees khov aij na. Ces txiav ces yeej txaus tag nrho tub nyab ntxhais vauv sawv daws noj kav ib xyoos lawm. Ces lwm xyoo ho cog dua xwb vim tias tej teb chaws no tej khoom no yog koj mus yuav ces kim thiab. Peb nyob peb lub nroog no ces taj laj los tsis nyob ze, taj laj nyob deb deb thiab na. Ntawm no yog kuv ntxhais cog ob nreeg dib, ob nreeg dib thiab tab sis zaum no ces twb dua taw txog caij tuag lawm thiab ces cia li cia cov khoom uas nws tuaj nws ntawd cab los rau saud xwb tsis tau khoom muab dob thiab. Ces tiag mas yuav tau muab cov zaub qaub no thau pov tseg kom cov khoom hauv no zoo tuaj tab sis cov tes yus loj ntau dhau lawm yus lub sij hawm tsis txaus yus na. Cov tawg tawg paj no ces yog taub xwb kuab, tsis tau txi na. Cog taub mus rau pem kuv cov qaib. Kuv cov qaib nyob pem, kuv cov qaib nyob sab pem es qaib thiaj qua zom zaws. Ib pliag kuv mam thaij rau koj saib na. Cov no ib co taum ntev, cov taum nkhaus taum luv ces nws txi ib phom phaum xwb ces nws tuag ces cov taum ntev no ho hlob tuaj ces cia cov taum ntev no nws ho pib txi li no ces noj hom tas noj hom na. Ci no thaum kuv niam nyob ces kuv niam hu cov taum nws no hu ua taum puaj yem taum mos hav fab no na. Kuv niam hais rau kuv hais tias cog cov taum mos hav fab no, cov taum nkhaus thiab taum ntev txi ua ntej ces noj cov ntawd tas ces cov no mam txi lig ces cov no mam tuaj ces cov no mam tuaj mos cov ntawd ces mam txi ntxiv ces noj tsis tag no. Kuv niam lub tswv yim ua liaj ua teb tos ib txwm kuv niam muaj muaj los kuv niam lub tswv yim ua liaj ua teb, kuv niam keej kawg ntse kawg muaj tswv yim kawg na. Kuv hais li no rau koj, kuv los nrog kuv niam nyob nyob ua txog txij kuv niam tso kuv tseg kuv niam ncaim mus lawm. Es kuv nco ntsoov kuv niam cov lus qhia ua noj haus ntxiv li. Es thaij li no rau koj saib. Es kuv yuav mus lawm pem cooj qaib, kuv mus thaij me ntsis, kuv mus thaij me ntsis pem cooj qaib rau koj saib. No ces hnub no kuv txhob txwm tuaj thaij koj seb khoom zoo zoo khoom npog kev tag. Kuv ntxawg tsis pub kuv muab cov niag hnab iab no, cov niag zaub iab no dob pov tseg ces cov niag zaub iab no ntau ntau. Cov ntawm no ces yog ib co es txiv tswb nees na, tau zoo zoo npaum no txiv tswb nees pheej cia no mas cia de ntsis mus kib noj. Tuaj khaws cov txiv no noj, cov txiv ces tsis tshua noj pes tsawg tab sis de cov ntsis ntawm no coj mus kib noj qab qab kawg na. Es thiam tauj dub uas kuv thaij rau koj saib no, zaum no kuv los ze ze sab pem no sab nrad ces tshav ntuj kub tsis tshua zoo. Tab sis sab pem no na zoo kawg kiag li os, lub tsev tim no ces yog wb lub tsev rau khoom xwb na, lub tsev no wb yuav lub tsev no los rau khoom. Ces wb muab txawb rau ntawm wb sab ntug av ntawm no. Cog txhij cog txhua li no thiaj tsis tau mus yuav. Tsom li no ces kuv yuav hla los mus rau pem kuv lub cooj qaib na. Kuv tsom rau koj saib os. Kuv cov qaib no, cov qaib txawm tsis tau loj pes tsawg, Tsev qaib luaj li no na. Ib me chim kuv nqa dab tsi tuaj pub los kuv mam li thaij thaum es lawv tseem noj noj, lawv tseem noj noj cov khoom es kom koj thiaj pom. Ntawm no koj pom kuv thaij kuv cov tauj dub ces lub tsev yog lub no na, lub tsev no yog kuv lub tsev rau khoom xwb os. Es tim ntug hav zoov kuv qhov av, tim ntug hav zoov no xws li hav zoov xwb nawb. Thaij li no, kuv cov qaib. Ntawm kuv lub rooj qaib kuv thaij no xwb na, ib me ntsis, ib me ntsis kuv mus nqa dab tsi tuaj pub kuv mam li thaij dua ib qho clip video rau koj saib na. Es li no xwb os, saib li no xwb. Es ua tsaug rau cov uas nrog kuv saib thiab. Ua tsaug rau nej cov saib na, es nrog kuv ua tsaug rau nej lub sij hawm thiab os. Es nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg thiab nrhiav li nej sawv daws. Kuv thaij li no xwb.